Hai bos, kat sini semua pasta ya bos? Ya, kita buat fresh pasta hari-hari dekat sini. Contohnya kita punya signature, Campanelle. Kita ada Cresti di Gallo, Muffadini, macaroni dan juga torchetti. Bos, untuk mesin ni mesin pasta ya bos? Ya, betul. Kita ada mesin klasik Italian Baby daripada Itali yang memang kita import daripada sana. Kita menggunakan kita punya tepung semolina yang diimport juga. Jenis-jenis pasta menggunakan pasta di Gallo, yang ni Panarelli atau di Gigli. Yang ni pasta Muffadini dinamakan. Okay, ni dibuat daripada tepung suji semolina. So you boleh tengok pasta panjang dan dia ada pita-pita lah semacam rambut putri daripada Italia, daripada inspiration nama dia. This is your salmon alfredo. This is our local favorite, smoked duck carbonara.